Сыктывкарын юргис том войтыр культуралы сиӧм «Стартуй» фестиваль. Кыдзи висьталӧны гажӧ пырӧдчысьяс, веськодьӧнсӧ некодӧс эз коль. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Том йӧзлӧн ывлавывса культура фестиваль артмис зэв гажаа. Участникъяс аслыспӧлӧс: яръюгыд, енбиа войтыр. Молодёжи нужно показывать свои таланты, то, чему они научились, как это сказать, показывать прогресс, возможно, учиться чему-то новому у других. Приехали сегодня пораньше, чтобы успеть именно на фестивале посмотреть. Вот урбанистическая вся эта культура очень заходит, очень нравится. Смотрите, сколько детей, дети довольны, народу, конечно. Андрюха, Андрей, ты запомнил это мероприятие? Мне понравилось, что трюки делающие ребята также. А ты так будешь делать, когда вырастешь? Да. Ну, вообще здорово, много зрителей, все участвуют активно, поддерживают. «Стартуй» — тадзи шусьӧ фестиваль. Нимсӧ регыд кадӧн мӧвпыштісны пасйӧна котыртысьяс. Всё это для нашей молодёжи, для самой неформальной, продвинутой, прогрессивной. Ставыс тайӧ миян войтырлы, мед тайӧ «Стартуй» лоас налы олӧмын бур туйӧн. Став ӧдзӧсыс лоасны восьсаӧсь. Фестиваль торйӧдісны кык тшупӧда. Ӧтияс ордйысисны йӧктӧмын, скейтбордын, самокатъясӧн. Мӧдъяс сьылісны да серпасасисны. Я когда увидела список групп ВКонтакте, что будет такой фестиваль. Ме кор аддзи ӧтуввез пыр, мый лоас татшӧм фестиваль, мӧвпалытӧг вои. Ме ставнысӧ тані тӧда. Медся уна йӧз йӧктан площадкаын, Сыктыв ю берегын быдсяма кужысьяс. И хип-хоп, брейк-данс да уна мукӧд. Нуӧдӧ программа MC Тракторизмо. А донъялӧ уджъяс Дамьен. Тайӧ нимъясыс тӧдсаӧсь быд том войтырлы. Танцуй, не оглядываясь по сторонам. Танцуй, сливаясь с музыкой в единое целое. Такие мероприятия и есть как раз выплеск, правильный выплеск той энергии, которая в молодых организмах скапливается. Татшӧм мероприятиеяс отсалӧны сӧстыны войтырлысь сьӧлӧм би. Сцена вылын медся ёна кажитчӧ. «Стартуй» коляс пас оз сӧмын видзӧдысьяслы. Анастасия Малафеева дасьтіс сьӧлӧмӧ йиджан серпасъяс. Ну, я уже набросала кое-какие иллюстрации, вот. Ме унатор нин мый серпасалі, сэні позьӧ аддзыны миянлысь телецентр. Ме кӧсъя, медым йӧз воасны да видласны миянкӧд. Тайӧ фестиваль дырйи унатор вӧлі дзик медводдзаысь, мый котыртісны республикаын. Это событище! Тайӧ зэв ыджыд лун. Ми ӧтувтім сы мында йӧзӧс: и сьылысьяс, и йӧктысьяс, и спорт радейтысьяс. Ӧтлаын паныдасисны. Котыртысьяс пасйӧны, мый татшӧм праздник колӧ нуӧдны быд во. Юлия Момотова, Евгения Розова, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.